Good morning. Vondoag es een special Dach, vondoag es Mother's Day. So, happy Mother's Day to junt aula. Ooda weens 20 Prozent kaun ekj dan perseenlich aunnämen un de aundre 80 Prozent kaun ekj 20 Prozent daut dan noch sajen. Wie woaren Christian Hymnals nämen, aunfangen met Number 37. There shall be showers of blessing. Number 37. There shall be showers of blessing. This is a promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious, reviving again, over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing, come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Number 82. The love of God. Number 82. The love of God is greater far than tongue or pen can ever tell. It goes beyond the brightest star and reaches to the lowest hell. The guilty pair, bowed down with care, God gave His Son to win. His erring child He reconciled and pardoned from his sin. O love of God, how rich and pure, how measureless and strong. It shall forevermore endure the saints' and angels' song. When hoary time shall pass away, and earthly thrones and kingdoms fall, when men who here refuse to pray on rocks and hills and mountains call, God's love so sure shall still endure, all measureless and strong. Redeeming grace to Adam's race, the saints and angels' song. O love of God, how rich and pure, that song. Could we with ink the ocean fill, or the skies of parchment made, were every stalk on earth a quill, and every man a scribe by trade, to write the love of God above would drain the ocean dry. Where could the scroll contain the whole, stretch from sky to sky? O love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure the saints' and angels' song. Number 274. Number 274. Is Thy Heart Right with God? Have thy affections been nailed to the cross? Is thy heart right with God? Dost thou count all things for Jesus but loss? Is thy heart right with God? Is thy heart right with God? Washed in the crimson flood, cleansed and made holy, humble and lowly, right in the sight of God. Hast thou dominion o'er self and o'er sin? Is thy heart right with God? Over all evil without and within, is thy heart right with God? Is thy heart right with God? Washed in the crimson flood, cleansed and made holy, humble and lowly, right in the sight of God. Is there no more condemnation for sin? Is thy heart right with God? Does Jesus rule in the temple within? Is thy heart right with God? Is thy heart right with God? Washed in the crimson flood, cleansed and made holy, humble and lowly, right in the sight of God. Are all thy powers under Jesus' control? Is thy heart right with God? Does he each moment abide in thy soul? Is thy heart right with God? Is thy heart right with God? Washed in the crimson flood, cleansed and made holy, humble and lowly, right in the sight of God. Art thou not walking in heaven's pure light? Is thy heart right with God? Is thy soul wearing the garment of white? Is thy heart right with God? Is thy heart right with God? Washed in the crimson flood, cleansed and made holy, humble and lowly, right in the sight of God. Väl Jnod un Fräd von Gott, däm Voda, un onsem Herrn Jesus Christus, jewenscht to de gaunze Jemeent bie Gnodenfeld un fa aul de Eenzelne, waut von hia hieren, wua emma see sent. Von de Jnod sajcht et en 1. Johanes 1 Varsch 16: Von ut siene Vollmot hab wie aula jenomen Jnod un mea Jnod. Jo, doa es eene Fülle, doa es eene Vollmot von Jnod, waut nich aula woat aun zemorjes, wan noch mol de Sonn soo schmock kloa oppjeit un sea schmock Dach moaken deit, dan denkj ekj maunchmol soo, nu dacht de Sonn, de natieeliche Sonn, dee dacht soo äwa ons. Un daut es een kloaret Bilt von woo Gott siene Jnod äwa de gaunze Menschheit opp de Welt strolen deit. Un nich aum weinigsten äwa de Christen. Oba jieda eena nemt ut de Vollmot von de Jnod. Ekj näm aun, wie stemmen met daut gaunz met, daut wie, soo aus wie daut ieeschte Leet sinjen deeden, daut wie en showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Aun jedocht, daut de jeistliche Lief Christi, dee haft een Velangen, doa es een Velangen. Wie han Velangen no Jemeenschoft unjarenaunda. Wie kjrieen daut Wuat, mercy drops, daut kjrieen wie. Oba wie han Velangen no eene Jemeenschoft unjarenaunda. Un daut es een von Gott enjesadet Velangen. Vondoag, daut woat ieescht oppjenant aum Aunfank aus de Mamasdach. Ekj wudd aun aule Famieljes un aule Eenzelne, wäa eene Mama haft, daut bloos een jesäajenda Dach wenschen. Un jäft june Mama de trafende Ea. Acht see doafäa, daut see een Hero es, wiels see haft sea väl derchjesat fa junt. Un doot daut nich auleen aun dis Dach, oba aun de Tiet derch jun Läwen, wan jie june Mama haben. Jo, ekj well noch een kortet Thema väabrinjen aus eene korte Enleidungsbootschoft. Well wie noch bäden, ea wie to daut gonen. Ons Voda em Himmel, die traft aule Ea, aule Dank un Lob un Pries, daut du ons erhoolen deist. Du hast daut jesajcht, daut Jesus Christus, hee haft ons daut metjedeelt, daut hee woat bie ons sennen bat aum Weltenj, un daut erfoaren wie. Wie danken die fa soone Jnod, waut du ons metdeelen deist, daut du bie de Diene blifst bat aum Enj. Wie danken die, Herr, fa disen Dach, waut du ons jejäft hast, un wie stalen ons opp un wie wellen de Säajnungen jeneeten, waut du vondoag fa ons hast. Herr, wie bäden om dien Wuat, daut et mucht vondoag schaulen, nich hia auleen, oba opp Dusende ooda Millionen Städen opp de Welt, daut dien Wuat mucht schaulen, woarheitsjemäss, un daut Christen kjennen jestoakjt woaren un daut de Welt doaderch seenen kaun, wäa du werkjlich best, un daut noch väle, väle Seelen kjennen aunjetrocken woaren to dien eewjet Rikj. Wie bäden dit en Jesu Nomen. Amen. Jo, ekj haud mie een kjlien bät reed jemoakt. Ekj well een bät waut väabrinjen von eene Oppgow, waut aule Christen haben. Un daut es Fürbitte. Daut es intercession. Un waut meen wie met Fürbitte? Ooda Enjelsch saj wie intercession. Waut es daut? Daut es een, intercession is a pleading on behalf of another person. Prachren, Gott froagen fa jemaunt, fa jemaunt. Un wie weeten uk, daut deit ons wieda foten, maunchmol hab wie eene gaunz, eene Sach, een Vehältnis, ooda waut, wua daut needich, wua de Herr luat, daut de Sienje woaren sikj ver am noen un doa enstendich no froagen. Jesus Christus selfst drajcht em Nieen Testament dän Titel, hee woat Fürsprecha jenant. Un doawäajen, daut hee de Fürsprecha es, woaren uk aule Christen äare Jebäda to ne Fürbitte, wiels dee Jebäda woaren derch Jesus aun Gott jerecht. Jesus haft däm Aufgrunt tweschen ons un Gott ne Brigj äwajebut, wiels hee aum Kjriez stoawen deed. Doawäajen kjennen wie aula direkt no Gott komen met onse Aunliejens, onse Fürbitten, dee waut wie haben. Daut Fürbitte doonen es nich auleen een Beruf ooda eene Oppgow ooda een Jeboot aun de Superchristen ooda aun de goode Christen, daut es een Befäl fa aul Gott siene Kjinja. Un wan wie kjeen bät nenkjikjen, opp woo väl Städen ooda opp woo väl Hinsichten han es Fürbitte jeeejent, daut es väl. Ekj well eenje von dee oppnanen, waut ons veleicht bekaunt sent, oba doa woa ekj oppnanen. De 1. Timotäus 2, Varsch 2 nant opp, daut wie sellen Fürbitte doonen fa Obrichkjeiten. En Filippa 1, Varsch 19 es oppjenant, daut wie fa Prädjasch ooda Evangelisten Fürbitte doonen sellen. En Psalm 122, Varsch 6 es oppjenant, daut wie bäden sellen fa de Jemeent, fa de Kjoakjen. En Hiob 42, Varsch 8 es oppjenant fa Frind bäden. En Reema 10, Varsch 1 es oppjenant fa daut auljemeene Volkj Fürbitte to doonen. En Jakobus 5, Varsch 14 es oppjenant fa Kranke to bäden, fa an entostonen. En Jeremia 29, Varsch 7 es oppjenant fa een Launt to bäden, waut jäajen ons Launt es, ooda waut sikj veschuljen deit aun ons Launt, fa soone Fürbitte to doonen. En Matäus 5, Varsch 44 haft Jesus jesajcht, daut wie sellen Fürbitte doonen, wie sellen bäden fa dee, dee ons vefoljen. En en 2. Timotäus 4, Varsch 16 es oppjenant, daut wie fa dee bäden, dee ons veloten haben. En 1. Timotäus 2, Varsch 1 schlieslich fa aule Menschen. Soo, un daut sent bloos een poa, oba daut sent von dee, waut ekj soo haustich oppnanen kunn, wua de Bibel von räden deit, daut wie eene Oppgow haben aus Fürbitte. Eefach enstonen. Ekj well vondoag noch een poa Biespels moaken von Fürbitte, ooda een poa Jeschichten von dem Oolen Testament, bloos kort. Un eent es doa, wua Moses es bie Farao. Un doa, Farao haft een hoadet Hoat. Un Moses es von Gott jeschekjt, met Farao to räden, om daut Volkj Israel gonen to loten. Un hee well nich. Un dan kjemt doa eene Ploag. Un dan well Farao haben, Moses saul däm Harn bäden, daut et opphieren woat. Oba wia et doa, un een oppfaulendet Dinkj es doa en 2. Mose Kapitel 8, Varsch 4 un 5, opp Enjelsch es et Exodus 8, verses 8 and 9. Un daut es doa, wua Gott dan, wua de Kjennich Farao dan wada sajen deed to Mose, doo däm Harn bäden, daut dise Pogge, dee Ploag woat wajchjenomen woaren. Un dan sajcht Mose to am: Ekj woa die de Ea jäwen, daut du kaust sajen, wanea ekj saul bäden. Un daut haud de besondre Bediedunk, daut de Kjennich sull kjennen sajen, wanea. Daut haud de Bediedunk uk noch, daut wia doatoo, daut Farao sull Gott kjanen lieren, daut wan Hee sajcht, un dan sajcht Farao morjen, un dan passieet et morjen, dan saul Farao weeten, daut see haben met een Gott to doonen. Nä, daut es nich, woo wudd irjent waut passieren, wan hee Väaschlach jeft morjen, daut dan bloos wudd morjen sennen. Jo. Eene aundre Jeschicht äwa de Fiebitte es ons sea bekaunt ut däm Oole Testament von Abraham. Dan, wiels hee mol enstonen deed fa de Staut Sodom. Dise Jeschicht es jeschräwen en 1. Mose 18. Un aunfangen deit et doa, daut Abraham sett en sien Zelt äwa Dach, wan et heet es, hee sett bie de Däa. Un dan kjikjt hee opp un dan sitt hee, doa sent dree Mana. Un hee rant an entjäajen. Un hee deit an aule Baste jäwen, waut een Mensch wudd kjennen soone framde Jast jäwen toom Äten. Hee schlacht een Kaulf, Sara deit Kuaken backen, daut es oppjenant, waut fa groote Deech daut jäwen saul, es de Mot aunjäwen, woo väl Mäl et brukt. Un wie weeten, daut wudden dree Mana nich oppäten, aules toop, oba anyway, hia wia grootoatich toojereet. Un wiels, un Abraham haft et kloa jehaut, wäa daut wia. Daut met de Uagen to seenen, daut wieren dree Mana. Oba Abraham wist daut, daut dit es de Har. Un woo hee daut krakjt jewist haft, weet ekj nich. Wan wie de Jeschicht en 1. Mose läsen, dan kjenn wie seenen, daut es aul lang nich daut ieeschte Mol, daut Abraham haft eene Bejäajnunk jehaut met Gott. Soo, hee wist daut, hee wist daut, daut et wia Gott. Un ekj woa et Enj läsen von 16. Varsch bat 33. Daut wia no däm, waut see jejäten hauden. Dan muaken de Mana sikj opp dän Wajch von doa, un Abraham jinkj un eenje met an met. Oba opp eene Städ kjikjten see no Sodom opp too, un de Har docht: "Saul ekj daut von Abraham hoolen, waut ekj doonen woa? Wan hee doch woat een grootet un stoakjet Volkj woaren un aule Velkja opp de Ieed derch am jesäajent woaren? Nä, ekj hab am doaropp jewält, daut hee siene Kjinja un Nokomen unjarechten saul, däm Harn sienen Wellen to doonen. See sellen vom Rajcht seenen un jerecht sennen, soo daut de Har Abraham daut jäwen kaun, waut hee am vesproaken haft." Dan säd de Har to Abraham: "Doa es een schwoaret Kloagen no mie derchjedrungen äwa Sodom un Gomorra. Dee vesindjen sikj sea schlemm. Nu well ekj doahan gonen un selfst noseenen, auf daut werkjlich soo groff es, aus jesajcht woat. Wan daut nich es, dan woa ekj daut weeten." De Mana jinjen dan loos no Sodom opp too. Oba Abraham stald sikj ver däm Harn han un stald am de Froag: "Woascht du werkjlich de Onschuldje toop met dee, dee schuldich sent, ombrinjen?" Well wie sajen, doa sent 50 Onschuldje en de Staut. Woascht du de gaunze Staut venichten? Un dee nich fa de 50 Onschuldje veschoonen? Soont woat doch nich bie die väakomen, daut du de Onschuldje met dee, dee sikj veschuldicht haben, toop ombrinjen woascht. Dan woat de Onschuldje daut krakjt soo gonen aus de Schuldje. Soont woat bie die doch nich väakomen. De Rechta fa de gaunze Ieed woat doch jerajcht haundlen. Un de Har säd: "Wan ekj 50 Onschuldje en Sodom finj, woa ekj de gaunze Staut om de 50 haulwen veschoonen." Abraham leet sikj oba nich doamet, Abraham leet am oba noch nich doamet gonen un säd: Sie, nu sie ekj soo driest jewast, daut ekj toom Harn räd, wan ekj doch mau Stoff un Asch sie. Ey, wan doa aun dee 50 noch fief fälen, wurscht du om dee fief halwen de gaunze Staut venichten? Un de Har säd: Nä, wan ekj 45 Onschuldje finj, woa ekj de Staut nich venichten. Un Abraham räd noch wieda un säd: Ey, wan doa 40 sent. Un hee kjrieech de Auntwuat: Nä, ekj woa daut nich doonen, wan doa 40 sent. Dan säd Abraham: Bittscheen, Har, woa mie nich schwierich. Ekj saj, ey, wan du 30 finjst. Nä, kjeem de Auntwuat, ekj woa daut nich doonen, wan ekj doa 30 finj. Abraham säd: Ekj weet, daut es sea driest, soo toom Harn to räden, oba ey, wan doa 20 jefungen woaren. Un de Har säd: Om 20 äa haulwen woa ekj dee nich venichten. Un Abraham säd: Mucht de Har doch nich met mie schwierich woaren, wan ekj bloos noch eemol räd. Ey, wan doa 10 jefungen woaren. Un de Har säd: Om 10 äa haulwen woa ekj dee nich venichten. Un de Har veleet Abraham, aus see, un de Har veleet Abraham, aus see nu utjerät hauden. Abraham jinkj trigj no sien Tus. Jo, hia es eene Jeschicht von eene sea drinjende Fürbitte. Un daut, jleew ekj, veleicht uk de ieeschte Mol, waut wie enne Bibel eene Jeschicht finjen von Fürbitte. Un een sea kloaret Väabilt. Un well wie mol waut Dinja bemoakjen, waut Bemoakjungen seenen äwa von Abraham, woo hee een Väabilt es fa ons, wan wie eene Sach haben, waut wie ver Gott needich haben, ver Gott to brinjen. Abraham haud aul meamol eene Erscheinunk met Gott bejäajent. Hee wist daut, daut dit de Har wia, aul doa, wua hee dee dree Mana sach no sien Zelt komen. Un hia en dise Jeschicht, wua Gott sajcht, wua de Har sajcht, daut ekj woa Abraham waut metdeelen motten. Wäajen hee es je doch dee, waut derch wäm aule Velkja opp Ieed woaren jesäajent woaren. Un doa sajcht de Har, daut es een Jeräd, ooda doa sent Rumors äwa Sodom un Gomorra, un hee well seenen gonen, auf et soo es. Un nu doo wie ons veleicht wundren, wie finjen hia nich, daut de Har haft to Abraham irjent waut jesajcht, waut hee doamet doonen wudd. Hee haft nich jesajcht, daut hee een Judgment, daut hee een Jerecht utfälen woat aun Sodom. Wuarom es dan Abraham sien Hoat soo deep jeschloagen, aus hee daut hieet, daut de Har woat gonen noseenen? Waut deed am, waut muak am daut? Wie kjennen ons denkjen, daut Abraham haft Gott sien Hoat jekjant. Un hee haft Gott siene Eejenschoft, wäa Gott werkjlich es, haft hee jekjant. Un am wia daut sea iernst. Wan de Har ne Gottloosichkjeit bestrofen woat, dan deit de Har gaunz rajcht. Daut wist Abraham. Soo hee, un daut Wuat sajcht hia, de Bibel deit daut nich krakjt äwareen beteekjnen, oba jedenfaulls Abraham es doa, wua see Har dan nich losgonen wudd no Sodom, dan haft Abraham sikj doa dicht bie jemoakt. Veleicht es hee schwind verop jestaupt un haft ver am jestonen, de Maun, waut doa wia, ooda woo emma, oba wie weeten, daut et wia een Action von, jedräwen von een sea iernstet een sea groota Iernst en sien Hoat. Hee deed bloos waut. Hee hilt däm Harn opp un sajcht: Daut woascht du doch nich soo doonen, daut, wan doa wudden Jerajchte uk sennen en Sodom, daut du die woascht vetiljen met dän toop. Daut, soont woascht du doch nich doonen, du best doch de Rechta von de Ieed, dee woat doch rajcht doonen. Un ekj jleew, Abraham haft jewist, daut de Har wudd rajcht doonen. Oba somehow kjenn wie hia seenen, daut bie Abraham wia dit sea iernst. Un Abraham bewiest siene Deemoot hia opp mea aus opp een Wajch. Hee sajcht, hee es mau Ieed un Ausch, oba ekj woa doano räden. Soo, hee helt sikj nich fa een sea groota, vörnäma Maun. Un een aundret Dinkj, wuamet wie Abraham siene Deemoot seenen, es, daut hee frajcht kjeen Wuarom. Hee frajcht nich, wuarom. Ooda aus wan hee Gott siene Dinja wudd en Froag stalen, daut et veleicht nich wudd rajcht sennen, waut hee väahaben wudd. Abraham wia nich bloos om Lot bekjemmat. Ekj jleew, ons es et sea bekaunt, daut wie denkjen hia emma soo, na jo, daut wia doch sien Nephew, waut doa wont. Oba de Jeschicht nant ons daut nich opp, daut Abraham doawäajen irjentwaut väabetten deed, wäajen siene Frintschoft doa wont. Wie kjennen mea seenen, daut hee wia äwahaupt aun de gaunze Menschheit doa en Sodom, wia hee soo bekjemmat. Wäajen hee wull, soo aus hee aunfangen deed, wan doa wudden 50 sennen, Jerajchte, wudd dan de Har daut aula, dän bloos aula toop vedoawen. Un dan, aus hee siene Toosaj kjrieech, daut wan doa 50 Jerajchte wieren, dan wudd hee de gaunze Staut, dan wudd Gott de gaunze Staut vejäwen. Dan haud Abraham sea väl, eene groote Toosaj jekjräajen fa sien Hoat. Daut Velangen en sien Hoat wia, daut de Staut mucht jeholpen. Un hee wudd Vejäwunk kjrieen von Gott. Oh, daut wia bloos daut Baste. Un doa, dee Toovesecht kjrieech hee, aus Gott am eemol beauntwuaden deed, aus de Har am eemol de Froag beauntwuaden deed. En siene ieeschte Väabitt, wie weeten, hee deed mearere Mol. Ieescht, oba daut ieeschte Mol, doa haud hee väl bennen. Hee frajcht, ooda wiels hee Gott sien Hoat kjand, wist hee, woo hee Gott froagen wudd, daut Gott daut eefach wudd rieren. Un hee deed Gott denkjen halpen, es veleicht een rajchtet Wuat. Du woascht nich dän Jerajchten krakjt soo behaundlen aus een Onjerajchta. Wie denkjen, Abraham haud et jewist, daut Gott wudd nich, oba hee wudd am nu noch denkjen halpen. Aulsoo, Abraham sien Hoat wia en connection met Gott sien Hoat. Hee prachad om daut, waut Gott selfst en sien Hoat haud. Un dan, aus hee eemol de Toosaj haud, daut fa 50, wan doa 50 Jerajchte wieren, dan wudd Sodom Vejäwunk kjrieen. De Staut wudd Vejäwunk kjrieen. Dan deed daut, aulsoo daut wia daut wichtichste, de wichtichste Toosaj, waut Abraham kjrieech. Oba dan deed hee rauf gonen, ieescht bie fief, bie fief, bie fief. Un dan, äwa däm, hee frajcht noch, Gott wudd doch nich doll woaren, wan ekj noch mea wudd. Un dan deed hee bie 10 opp eemol, 30, 20, 10. Soo hee wull de Toovesecht, hee deed eefach Gott aunschieren. Von Abraham sien Hoat schieed waut aun aun Gott sien Hoat. Un hee deed Väabitt. Un nu es, jo, daut es bloos een bät een Biespel un äwa wan wie een Aunlinkjens haben. Un wie haben hia emol Aunlinkjens. Un wie weeten om Dinja om, dee doa sellen aundasch sennen. Un wie weeten, daut es bloos Gott, waut et doonen kaun. Un woo erfolgreich es dan dien Väabitten, ooda mient? Woo erfolgreich es daut? Es mien Väabitten, mien interceding, es daut irjent waut deepa, jeit daut deepa, aus bloos een Wunsch nom Himmel to schekjen? ooda twee Wenschen, ooda fief? Jeit daut deepa? Jeit daut von Hoat to Hoat? Jeit daut von mien Hoat no Gott sien Hoat? Em Nieen Testament finj wie daut meamol, daut wan wie bäden woaren no Gott sien Wellen, dan woat hee daut doonen. Doa es waut doahinja. Doa es waut doahinja, aus wie bäden no Gott sien Wellen, ooda aus wie bäden fa waut mie woat jankren, fa waut ekj wudd jleewen, waut rajcht wia. Daut es een groota Unjascheet. Woo es onse Fiebitt? Waut fa Aunliejens haben wie? Abraham haud daut fa Aunliejens, daut de Staut Sodom mucht jerat woaren. Waut sent onse Aunliejens? Jo, wie haben, uk bie dise Tiet, ekj weet daut, wie haben Aunliejens. Wie brinjen onse Aunliejens, onse Fierbitten no Gott. Un wan wie daut kloa hoolen, daut wan wie Gott sien Hoat kjanen aun de Sach, woo Gott aun Dinja naunkjikjen deit, wan wie krakjt om daut woaren Gott sien Hoat aunschieren, dan woat hee waut doonen. Wie seenen hia en Abraham siene Jeschicht, daut Sodom vebrend, daut jinkj unja. Oba daut wia nich, daut Gott deed de Jerajchte met de Onjerajchte toop unjagonen. Abraham haud nich jefroacht, woascht dan dee rutfieren, waut doa rajcht sent? Hee fruach, woascht du de Staut vejäwen? Un de Jeschicht dreit sikj soo rom, wie weeten, daut Gott muak een Wajch op, de Jerajchte worden doa rutjeleit. Doa wieren vea, waut doa rutjinjen. Eene wort hinjawäajes noch to een Soltsteen, veleicht wäajen daut too schod wia, waut doa passieren deed, oba waut emma. Jo, Gott sien Hoat wia aunjeschieet un daut es de rajchte Fiebitt, wan uk wie daut doonen. Oba soo wiet, well wie näakjst eene Jeschicht hieren fa de Kjinja von Glenford. Wan ekj aun Kjinja denkj, dan ekj denkj, jie weeten emma aun dee 13 bat 16 Joa. Ekj hab met dee mau met to doonen jehaut, met mea aus met aundre veleicht. Ekj well vondoag een bät räden waut dee wudden veleicht uk een bät bäta vestonen kjennen. Daut es äwa Fellowship. Fellowship, mieeschte von ons jlikjen daut sea, daut es interaction between some Menschen. Un it's een Dinkj waut wie dise Tiet nich soo väl kjennen haben. Ekj woa hia opp Enjelsch läsen un veleicht een bät waut opp Dietsch äwasaten. The way of fellowship. When man fell and chose to make himself rather than God the center of his life, the effect was not only to put man out of fellowship with God, but also out of fellowship with his fellow man. The story of man's first quarrel with God in the third chapter of Genesis is closely followed in the fourth chapter by the story of man's first quarrel with his fellow, Cain's murder of Abel. So, wie seenen meist fuaz en de Bibel aul dus von Fellowship jerät. De ieeschte Jeschicht waut wie finjen es von de ieeschte Zank, daut es een Wajch waut Fellowship nich sull passieren. Daut es wua Kain un Abel sikj nich soo eenich wieren. Daut weet wie, woo daut utdreid. The fall is simply, we have turned everyone to his own way. If I want my own way rather than God's, it's quite obvious that I shall want my own way rather than the other man's. A man does not assert his independence of God to surrender it to a fellow man if he can help it. But a world in which each man wants his own way cannot be a world full of tensions, cannot but be a world full of tensions, barriers, suspicions, misunderstandings, clashes, and conflicts. So, woo wie vondoag sent, daut es sea leicht, wie woaren ons oneenich, wie agree nich, un dan woat wie ons Fellowship sea väl mea aufjeräten. Now, the work of the Lord Jesus Christ on the cross was not only to bring man back into fellowship with God, but also into fellowship with their fellow man. Soo, waut Jesus aum Kjriez deed fa ons, daut es nich bloos toom ons met Gott jlikj moaken, oba uk daut wie ons unjarenaunda kjennen bäta vestonen. Indeed, it cannot do one without the other. As the spokes get near to the center of a wheel, they get near to one another. But if we have not been brought into vital fellowship with our brother, it is a proof that to that extent we have not been brought into vital fellowship with God. The first epistle of John insists on testing the depth and reality of man's fellowship with God by the depth and reality of fellowship with his brethren. Some of us have come to see how utterly connected a man's relationship is to his fellows is with his relationship to God. Everything that comes as a barrier between us and another, be it ever so small, comes as a barrier between us and God. Soo, wan doa tweschen ons un ons Metbrooda kjemt ooda ons Frint, ooda nich mau ons Frint, daut haft uk een Effekt aun waut de Relationship es tweschen ons un Gott. We have found that where these barriers are not put right immediately, they get thicker and thicker until we find ourselves shut off from God and our brother by what seem to be veritable brick walls. Quite obviously, if we allow new life to come to us, it will have to manifest itself by a walk of oneness with God and our brother, with nothing between. Soo, wan wie wellen dit doabräakjen, daut meent soo väl, dan woat doa motten eene gaunze Connection sennen tweschen ons un Gott un uk tweschen onse Breeda. Light and darkness. On what basis can we have a real fellowship with God and our brother? Here, 1 John 1 verse 7 has come afresh to us. If we walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another. And the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin. What is meant by light and darkness is that light reveals, darkness hides. Soo waut well de Bibel sajen met light and darkness? Sea, sea kloa. Licht brinjt Licht un Diestanis, daut vestekjt aules. When anything reproves us, shows us up as we really are, that is light. Whatsoever doth make manifest is light. But whenever we do anything or say anything to hide what we are or what we've done, that is darkness. Soo, wan wie something vesieekjen to vestekjen, waut wie jedonen haben, wie sent nich soo groot ooda nich soo mootich doaräwa, daut nanen wie dan uk Diestanis. Now, the first effect of sin in our lives is always to make us try to hide what we are. Sin made our first parents hide behind the trees of the garden, and it has had the same effect on us ever since. Sin always involves us in being unreal, pretending, duplicity, window dressing, excusing ourselves and blaming others, and we can do all that as much by our silence as by saying or doing something. Soo daut daut sikj soo woat utwiesen, wan wie something vesieekjen to vestekjen. Wie wellen emma, sent wie dan met, räden wie veleicht sea väl, ooda sent unreal, ons character es nich really wäa wie sent dan mea. This is what the previous verse calls walking in darkness. With some of us, the sin in question may be nothing more than self-consciousness, and the hiding nothing more than an assumed heartiness to cover that self-consciousness, but it is walking in the darkness nonetheless. In contrast to all this in us, verse 5 of this chapter of 1 John tells us that God is light. That is, God is the all-revealing one who shows up every man as he really is. Soo waut dis Varsch ons noch lieren well, es daut Gott, dee deit aules gaunz toom Licht brinjen. In him is no darkness at all. That is, there is absolutely nothing in God which can be one with the tiniest bit of darkness or hiding in us. Quite obviously, then, it is utterly impossible for us to be walking in any degree of darkness and have fellowship with God. While we are in that condition of darkness, we cannot have true fellowship with our brother either, for we are not real with him. And no one can have fellowship with an unreal person. A wall of reserve separates him from us. Soo, waut et rutbrinjen well, es daut wan wie waut vesieekjen to vestekjen, dan sent wie unreal. Un wan wie unreal sent, dan es et sea schwoa, eene Connection to haben met onse Metbreeda un met Gott, especially noch väl ea. Dankscheen fa daut korte Moot toospräakjen, uk aun junge Kjinja, jinjre Menschen, waut see vestonen kjennen, waut daut Goode, waut daut Läwen jesäajent es met eene goode Jemeenschoft. Bekauntmoakungen to dise Wäakj opp ons Bulletin hab wie eene aundre Rieej von Jebädsaunliejens aus wie sest hauden. Dee sent doa met aun, soo, oba, jo, wie haben aul, hia es, wie wudden veleicht jlikj to kjikjen, doa wieren eene lange Rieej von Activities, waut wie nu wudden bestemmen to dise Wäakj. Hia sent some. Oba daut sent soone, waut jieda eena veleicht en sien Jebädskjemmerlein derchfieren woat, jo? Dise Activities sent important. Jebädsjedanken fa onse Government Aunjestalde. Tweedens, Jebäd, bäden fa Wätfrues un oole Lied. Un dee äare Loagen aunloten, bäden fa dee. Dreddens, Famieljeläwen un de Kjinjaopptrakjunk. Daut es een Stage, wua de Famieljes derchgonen, wua aun äare Fäa to bäden fält, un wie wellen daut doonen. Vieedens, fa Jugend äare Freid em Harn. Et es een Dinkj, waut sea important es, un derch Fürbitte von de Kjoakj kaun doa mea von passieren. Feftens, fa de Hoads en de Jemeent, dee waut de Jemeent väastonen un wiet brinjen fa de Jemeent, daut dee woaren de rajcht aunjelajcht sennen met daut, waut et fält fa de Kjoakj. Sastens, fa Oabeida, Gott siene Oabeida en sienen Wienboajch, Missionaries un Counselors, väl es vondoag dän Dach to doonen en de Seelsorge met Counseling. Een kjliena Wadaholen von, ekj jleew, waut jistren utjeschekjt wort, daut Spanisch-Katolische Kjoakjen sent, sikj haft daut Aunlieden jedonen un eene Bitt nenn to brinjen bie de Government, daut wie muchten kjennen wada onse Vesaumlungen, onse Kjoakjen ophaben. Un opp daut es, sent see sikj eenich jeworden, daut wie wellen fausten un bäden. Un daut Aunlieden no Gott brinjen, daut Gott un dee waut de Dinja to sajen haben en de Government, daut dee woaren de Entscheidungen soo moaken, aus et bie däm Herrn lijen deit. Un dit es enjedeelt en de 10 veschiedne Kjoakjen, twee fa een Dach, twee fa dän aundren Dach, daut see eefach Tiet nämen om to fausten un to bäden. Un daut es von Friedach, von ieejistren bat derch Dinjsdach, daut sent fief Doag, soo twee fa Friedach, twee fa Sinnowent un twee fa vondoag. Morjen, äwamorjen, soo wie sent fa Jnodenfeld woat aunjemoakt, daut et krakjt vondoag, aus aum Sindach, well wie fausten un bäden. Ekj jleew, de Moakjungen, daut woa jie veleicht metjedeelt jekjräajen haben. Ekj jleew, daut es aules, waut ekj nu weet von Bekauntmoakungen. Un wie haben noch, well hia noch eene Bootschoft hieren von Irvin Platt. Soo well wie noch bäden. Ons Gott, Voda em Himmel, du best een aulmajchtja Gott, du hast een Hoat fa ons Menschen, un wie priesen un wie danken die doafäa, daut du doarom jäwen deist. Un Herr, aun dien Hoat mucht wie daut krakjt, waut dien Aunlieden es, uk die brinjen. Wie bäden fa onse Government en Belize, daut dee woaren daut Bedürfnis enseenen, waut de Jemeent haft, daut wie ons kjennen vesaumlen un Jemeenschoft haben unja dien Wuat. Herr, wie lajen daut aun dien Hoat un wie froagen, auf du daut lenkjen west. Wie bäden wieda om daut Wuat, waut hia väajedroagen saul woaren von een Brooda em Harn. Herr, wie bäden, wurscht du am de Stoakjunk jäwen, daut hee kunn venämen, waut du west jerät haben. Un wie bäden, daut et mucht äwa Deel komen, rutkomen. Un met Krauft ut dien Wuat. Wie bäden, daut aule Hoaten, waut daut Wuat hieren, muchten op sennen, daut dien Wuat kunn opp een toobereidten Acka faulen un daut du doaderch wurscht kjennen väl Frucht äwa Deel komen loten. Wie bäden dit en Jesu Nomen. Amen. Somebody somewhere was praying last night when Jesus came in and I saw the light. It must have been Mama, I heard her before, as she knelt by her bedside, her tears touched the floor. Thank you, Mama, for praying for me. If you had not prayed, then where would I be? They called you old-fashioned, but you love the Lord, and your prayers touched the Master as your tears touched the floor. She held to the altar and wouldn't give in till she knew all her children had been born again. Just an old-fashioned mama, but she loved the Lord, and your prayers touched the Master as your tears touched the floor. Thank you, Mama, for praying for me. If you had not prayed, then where would I be? They call you old-fashioned, but you love the Lord, and your prayers touched the Master as your tears touched the floor. Thank you, Mama, for praying for me. If you had not prayed, then where would I be? They call you old-fashioned, but you love the Lord, and your prayers touched the Master as your tears touched the floor. Morjes, leewe Schwind, leewe Frind un Jeschwista, mucht de Jnod Gottes met jieda eenem sennen hia vondoag zemorjes, wäa hia toohorchen deit, un aun Gott sien Wuat, waut Gott to sajen haft. Un miene Jedanken dreien vondoag zemorjes en Filippa Kapitel 4, fa een poa Uasoaken. Eene Uasoak wia wäajen bäden. Un eene Uasoak wia wäajen een Velangen, wada toop to komen. Filippa Kapitel 4, doa sajcht et: Doahäa, miene jeleefde Breeda, no dee ekj mie bang, miene Freid un miene Kroon, stot faust em Harn, Jeleefde. Soo hee deit Moot toospräakjen, faust to stonen em Harn. Un dan wada rauf Varsch 4: Freit junt em Harn jieda Tiet. Soo äwen soone Tiet aus wua wie nu bennen sent, ons freien en däm Harn. Noch eemol well ekj sajen, freit junt. Lot june Lendichkjeit aule Menschen bekaunt woaren, de Har es dicht bie. Sorjt nich, sonda en aulem lot em Jebäd un em Bäden met Danksajen jun Aunlijen ver Gott bekaunt woaren. Un de Fräd Gottes, dee aulen Vestaunt äwasticht, woat june Hoaten un june Jedanken bewoaren en Christus Jesus. Soo, hee deed ons Moot toospräakjen, nich to sorjen, oba ons Aunlieden ver Gott kunt loten woaren. Wie hieeden enne Aunleidunk aul von enstonen, Fürbitte doonen. Un daut es waut wie vondoag uk wellen, derch dise Wäakj bäden fa onse Obrichkjeit. Un uk fa de Mäajlichkjeit, daut wie met eemol wada kjennen toopkomen aus Jeschwista hia en een Jebied un Gott deenen. Wieda docht ekj vondoag aun bät räden to de Mames, wan wie vondoag Mother's Day haben. Ne Mame es veleicht, kjenn wie sajen, de wichtichste Persoon aun de näakjste Generation, de näakjste Generation reed to moaken. See deit ne sea wichtje Städ utfellen. Ne Städ, waut doa väl mol veleicht nich väl äwa jedocht woat, ooda nich väl von jerät woat, ooda nich väl jemoakjt woat, waut see krakjt deit. Ekj trof een Schriewen aun, daut sajcht: "A noble career." Un ekj woa hia läsen: "There is no career more noble than that of motherhood at its best. There are no possibilities greater, and no other sphere does failure bring more serious penalties. To attempt this task unprepared and untrained is tragic, and its results affect generations to come. On the other hand, there is no higher height to which humanity can attain than that occupied by a converted, heaven-inspired, praying mother." Wie seenen, waut fa een groota Unjascheet daut moaken deit, aus ne Mame bekjieet es, aus dee beeinflusst es von Christus. Aus daut ne Mame es, waut doa bäden deit. Wie seenen dit en Bilt en de Bibel, wua Hanna bäden deit fa een Jung. Un Gott hieet daut Jebäd, un woo see dis Jung opptrakjen deit fa däm Harn un de Oabeit, waut hee lota deed. Daut muak een sea groota Unjascheet en daut Volkj Israel. Aun de aundre Sied, doa ha wie Eli siene Säns. Wie hieren nich von siene Mame, von dise Junges äare Mame en de Schreft, woo see bekjemmat es jewast aun äare Junges. Oba wie läsen, daut de Voda nich Stellung nämen deed. Un wie finjen doa, daut et beese Junges wieren. Een sea, sea groota Unjascheet tweschen Eli siene Junges un Hanna äa Jung. Un doa stemt de Schriewa met aun. De groota Unjascheet, waut et fa mearere Generations kunn brinjen, woo ne Mame es jewast to äare Kjinja. Soo daut es ne sea wichtje Städ, waut ne Mame utfellen deit. Wan wie mol ne Minut wudden een kjlien bät äwadenkjen aun de schwoaste Oabeit en de Welt. Ne Persoon, waut doa en ne Stellung es, wua see mott insightful nenkjikjen kjennen, bedenkjlich, see es een Psychologist, see mott soo stoakj sennen aus een Soldotentrainer un soo leeftolich aus ne Nurse. See mott een Liera sennen, Electrician, Carpenter, un de gaunze Rieej Dinj. See mott väl Energy haben un sea väl Jeduld. See mott een Wellen haben, waut soo stoakj es aus Iesa. Un de Erkjantnis, daut wan see krank woat, dan mott see jesunt sennen ver Klock 4, wan de Kjinja no Hus komen von de School. Daut see doa reed es fa dee. Un grots, wan see jleeft, nu gonen äare Kjinja von Tus, dee befrieen sikj un veloten, nu woat et leichta sennen, nu woat see mea Tiet haben, dan sajcht Paulus, jeft Paulus ar noch eene Oppgow un sajcht, nu saust noch de junge Frues lieren. Soo de Mame äare Oppgow, dee hieet kjeenmol nich opp. See blift aun de Oabeit. Wuarom deit Paulus hia sajen, daut de elre Frues sellen de Jinjre Frues lieren äare Mana to leewen. Veleicht es et, wan Mana soo schwoa to leewen sent. Foaken gaunz drock en äare Oabeit. See komen no Hus un haben äare Oabeit noch nich bie de Oabeit lijen jeloten. Sent noch gaunz en Jedanken, woo see dän näakjsten Dach woaren wieda schaufen. See komen no Hus, wie Mana, ons Kjarpa es tus, oba de Frues woaren boolt en, de Maun es noch nich gaunz tus. Dinj, waut see no froagen deit, de Kron, waut doa aun dee es, to fixen, waut wie soo leicht hastich sajen, jo, daut woa wie doonen. Oba 6 Moonat lota, see ons denkjen halpen deit, daut fält noch emma. Soo, ne Mutta sennen es nich ne leichte Oabeit. Un meiste von de Oabeit, waut ne Mame deit, daut jeit unnoticed, daut woat nich jemoakjt. Oba de Mame äare Schoot, daut es, wua de näakjste Generations oppwaussen doonen un wua trajchtjeformt woat, waut de Welt wieda woat sennen. Un de Generations, waut doa komen doonen. Un kjeen Wunda nich, daut de Welt soo sea endren deit, wan de Kjinja emma mea un mea woaren sestwua oppjetrocken aus opp de Mame äare Schoot. Daut de Mames aunfangen uttoschaufen un de Kjinja von een kjlienet Ella unja aundre Aunleitunk jedonen woat. Dan es et nich to wundren, daut de Welt soo endren deit. Soo, mol vesäkjen, ne jettliche Mame to sennen en eene Society, en eene Welt, waut dan nich jettlich es. Rom ons see wie, woo Famieljes dolbräakjen doonen. En de Bibel deit oba daut Heim, ne Mutta sennen, un ne Famielje sennen opphäwen. Ne Mame sennen, daut es ne Mission-Oabeit. Daut es ne Oabeit opp een Mission Field. Daut es ne Oabeit von lieren un daut näakjste Generation reed to moaken, toom äare Stalunk uttofellen. Ne Mame sennen es een Exempel sennen fa Jesus Christus. Wie woaren dreien no Titus, Titus Kapitel 2, Varsch 3 bat 5. Doa sajcht et: Vemon de elre Frues. Un hia deit Paulus aun Titus schriewen un hee es hia mank Menschen, waut doa nich jettlich oppjewossen sent. Hee es hia mank Menschen, waut doa nich dän rajchten Aunfank haben jekjräajen. Un nu sajcht hee hia to de Frues, woo see sellen sennen. Vemon de elre Frues daut selwje en äarem Benämen, aus et sikj däm Heiljen jesiemt, nich pludren, nich aun väl Wien vesklowt, Lierarinnen vom Gooden. Doamet see de junge Frues lieren, äare Mana to leewen, äare Kjinja to leewen, besonnen, rein, goode Husfrues, frintlich, de ieejne Mana unjadon to sennen, doamet daut Wuat Gottes nich jelastat woat. Soo hee nant hia atelje Dinja opp. Un aum Schluss dan nant hee de Uasoak opp, wuawäajen daut saul jedonen woaren. De Uasoak fa de Fru äare Oppgow hia es, daut Gott sien Wuat nich jelastat woat woaren. Daut Gott sien Wuat nich to Schaund woat woaren. Soo de Fru haft ne sea wichtje Städ em Heim. Un von ne wichtje Uasoak, daut Gott sien Wuat nich jelastat woat woaren, daut Gott to de Ea komen woat, waut am trafen deit. Soo hee sajcht hia, hee nant hia opp, daut de Fru sikj aun sikj selfst kjemmren deit, fa äa Läwen, daut see besonnen es, rein, ne goode Husfru. Oba dan jeft hee uk een poa Oppgowen opp, de Mana to leewen, de Kjinja to leewen, un jinjre Frues to lieren, äare Mana to leewen. Titus, hee deed hia prädjen to een Volkj, waut doa onjettlich wia. Well, dise Jemeent, aus et ne Jemeent wia, waut doa sikj bekjieet haft, waut doa Christus aunjenomen haft. Oba verhäa, see wieren onjettlich, see kjanden daut nich. Un nu deit hee an daut wiesen, woo see sellen en Jettlichkjeit läwen. Daut ieeschte, waut ekj een bät von räden well, es daut Gott sien Wuat nich jehinjat woat woaren. En Varsch 5, de Uasoak, waut de Frues dit sellen doonen. Daut Gott sien Wuat nich jeblasphemd woat ooda vespottat woat ooda vehinjat woat. Soo de Fru haft een besondra Schlätel aum Heim, Gott sien Wuat to beschitzen. Wuaderch woat Gott sien Wuat jelastat, vespott? Un daut haft hee doa em dredden Varsch, doa nant hee waut opp, woo eene Fru nich saul sennen. Hee sajcht, daut see saul nich pludren. Wan eene Fru pludren deit, well, waut es pludren? Pludren es Dinja vetalen äwa aundre Menschen, toom dee dol brinjen. Dinja vetalen, waut doa veleicht nich werkjlich soo sent. Dinja vetalen, toom sikj selfst bät aunhäwen ooda äa Maun aunhäwen, opp een Wajch, waut däm aundren deit dol brinjen. Slanders, sajcht et opp Enjelsch. Something sajen, waut däm aundren woat defamen, veonieren. Däm sien Reputation dol brinjen. Daut es waut doa eene Fru deit, waut doa pludren deit. Soone Fru deit Gott sien Wuat lastren, veonieren. Dee brakjt daut dol. Un Paulus sajcht, hia schrift hia to Titus, nich soo daut. Soo saul et nich sennen. Daut tweede, wan eene Fru äa Maun nich respakjten deit, daut es een Wajch, woo eene Fru Gott sien Wuat lastren deit. Gott kjemt nich to siene Ea, wan doa woat nich no Gott sien Plon no jedonen. Efeesa 5, Varsch 22 bat 33, doa see wie Gott sien Plon fa Maun un Fru. Un dan em feften Varsch, doa deit Paulus daut noch eemol toophoolen, woo de Fru saul sennen, daut Gott sien Wuat nich jelastat woat. Besonnen, rein, goode Husfrues, frintlich, de ieejne Mana unjadon to sennen, daut Gott sien Wuat nich jelastat woat. Soo well wie dreien no äa ieejne Mana unjadon to sennen. Well wie noch een poa Varsch läsen ut Efeesa Kapitel 5, Varsch 22 bat een Enjstje wieda, bat derch 33, doa jeit et äwa däm noch nenn un woo de Maun saul sennen. Oba hia em 22. Varsch, doa sajcht hee: Jie Frues, siet unjadon june ieejne Mana aus däm Harn. Wiels de Maun es daut Haupt de Fru, aus uk Christus daut Haupt de Jemeent es, hee es de Rada, Heilaunt von däm Lief. Oba soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo uk de Frues äare Mana en aulem. Soo aus de Kjoakj Christus unjadon es, soo aus de Kjoakj nopp kjikjen deit no Christus aus fa Aunleidunk un toom dän Wajch wiesen, un soo aus de Kjoakj Christus unjadon es, soo saul de Fru äa Maun unjadon sennen. Un wuarom? Wan dit es Gott sien Plon. Wan Gott sien Wuat saul nich jelastat woaren. Dis Plon uttoläwen, daut es een Plon, waut ekj mie emma soo väastalen doo, daut es soo aus een Raut. Daut es runt. Wan de Fru äare Stalunk utfellen deit un äa Maun ieren deit, un de Maun siene Stalunk utfellen deit un de Fru leewen deit, dan es daut soo aus een Schwunkraut, soo aus een crazy cycle, daut dreit bloos emma bosja. De Maun feelt sikj respakjt un doawäajen leeft hee siene Fru. De Fru feelt sikj jeleeft un doawäajen respakjt see äa Maun. Un daut well bloos emma dolla toonämen un stoakja woaren. Dis Plon nofoljen, daut brinjt Säajen, daut brinjt Säajen fa dän Maun, daut brinjt Säajen fa de Fru un daut brinjt Säajen fa de Kjinja em Heim. Daut es een Paket, waut Gott jedesignt haft, enjerecht haft, om daut eene Famielje kaun jesäajent sennen un daut eene Famielje kaun een erfelltet christlichet Läwen haben. Un daut brinjt Ea to Gott, wan de Fru äa Maun respakjten deit. Soo schwind aus de Fru de Maun rutstappen deit ut däm Cycle, ut däm Krauns, dan es daut nich mea perfekt. Dan fält doa waut. Oba beid, de Fru un uk de Maun, dee helt een Schlätel, toom daut wada em gonen kjrieen. De Fru däm Schlätel von äa Maun respakjten, de Maun däm Schlätel von de Fru leewen. Soo, waut sent atelje Dinja, woo de Fru äa Maun respakjten kaun un Leew bewiesen? Wie finjen beid Wieed en de Schreft, von däm Maun leewen un uk von däm respakjten. Ekj laus Joaren trigj mol von Joe McKeever, waut eene List von Dinja haud oppjeschräwen. Ekj hab hia some von deeselwje Headings, veleicht aundre Dinja biejeschräwen. Daut ieeschte, de Fru, dee kaun bäden fa äa Maun, soo aus kjeene aundre Persoon kaun. Enstonen. Wie hieeden en de Enleidunk aul von intercede. De Fru haft eene Stellunk, wua see kaun ver Gott komen un fa äa Maun enstonen un bäden, soo aus kjeene aundre Persoon kaun, wiels see kjant äa Maun. See kaun, un Gott haft de Fru de ability jejäft, en äa Maun sien Läwen nenn to läsen. Väle Mana räden nich väl, sent stell, vetalen nich sea väl. Oba Gott haft de Fru de ability jejäft, äa Maun doano to vestonen. Un see weet, waut de Maun derchgonen deit, siene struggles. See sitt siene Oabeit un waut hee met to haundlen haft. See beläft daut, waut de Maun beläft. See vesteit am. Un doawäajen kaun see interceden fa äa Maun, soo aus kjeen aundra kaun. Daut äa Maun kaun daut sennen fa Gott, waut Gott jeplaunt haft. See kaun bäden, daut äa Maun siene Oabeit kaun soo sennen, daut Gott jeglorified woat woaren, daut Gott jeieet woat woaren. Daut tweede, see kaun äa Maun Rot jäwen, ooda to Dinja roden, uk soo aus kjeen sest wäa kaun. See weet, waut et brukt, toom am Moot moaken. Un wan see dit deit, dan haft see nich een personal agenda, dan haft see nich äa eejna Wunsch, waut see well utfieren. Daut es manipulaten. Daut deit see nich. See deit de Dinja fa äa Maun to de Ea. En Jeremia 29, Varsch 7, irjentwäa dän Varsch noch läsen well, kaun well ekj, oba doa deit Gott to de israelitische Menschen sajen, waut doa wajchjefieet sent, waut doa jefangen sent, doa sajcht hee, daut see sellen de Fräd von daut Launt säkjen, wua see hanjefieet sent. Un see sellen to Gott bäden fa daut Launt. Wan daut Launt woat Fräd haben, dan woaren see uk Fräd haben. Un dit stemt sea en eene christliche Famielje nenn uk. De Fru haft de Jeläajenheit, fa äa Maun to bäden, to interceden. Äa Maun fa Dinja to roden, Moot to spräakjen. Wuarom? Wiels dit brinjt Fräd em Heim. Un äare Famielje, dee woat Fräd haben. De Fru kaun uk äa Maun ermonen. Een Maun ermonen es veleicht een risky Dinkj, kaun veleicht Foljen brinjen. Oba maunchmol, dan fält et, daut de Fru bloos met eemol sajen deit, gaunz leeftolich: Best du rajcht en dit, waut du deist? Mie schient sikj soo, du wieescht een bät besied de Gleis. Wudd et nich goot sennen, wan du apologizen wurscht? Wan see haft de Mäajlichkjeit, wan een Maun oppjeräacht es un to Sied stappen deit, en Leew om trigj no de Ieed to kjrieen un common sense denkjen. Ekj haud daut jemoakjt, maunchmol daut soont passieren deed, wan de Fru daut gaunz respakjtvoll deed, un dan wia see stell. Un wada haud et siene Wirkjunk. Daut vieede, ne Fru kaun äa Maun Moot toospräakjen, soo aus kjeen sest wäa kaun. See weet, wan hee Weedoag derchjeit. See feelt daut, wan hee äwameed es, wan hee nich schlapt de Nacht, un siene Weedoag sent äare. Wan see vesteit am, soo aus kjeen sest wäa deit, un doaderch kaun see am opphäwen em Jebäd. See kaun am comforten, Moot toospräakjen, derch am doa sennen. Oba daut es nich aules. De Fru weet uk, wanea daut de Tiet es, äa Maun toch to loten, auleen to loten, toom een Dinkj derchkjamfen, derchbäden un to Kloarheit komen. Beschitzen. De Fru kaun äa Maun beschitzen, soo aus kjeen sest wäa kaun. Ne Fru, waut äa Maun well beschitzen von temptation, von veschiedne Vesuchungen, daut es ne Fru, waut äa Maun respakjten deit. Een Maun, waut de Respakjt es von siene Fru, dee es beschitzt von väle Vesieekjungen. See beschitzt äa Maun derch am, daut see doa es fa am. Nich derch am neijen, egal woo, räden to am opp een Wajch, waut am dol droagen deit, ooda am manipulaten, een Wajch, om am trajchtstieren, oba derch am respakjten. Een Jeschenkj, waut bloos ne Fru haft un ne Fru jäwen kaun. Daut sasde, see kaun siene ministry, siene Oabeit, sien Deenst, waut hee deit fa däm Harn, kaun see effective moaken. Daut kaun see successful moaken. Soo moaken, daut et schaufen deit. De Roop, waut een Maun haft von Gott, daut woat äa Roop. Un see es doa, om dän Maun supporten en daut. Nich väle Mana, dee kjennen daut goot handlen, wan see fälen. Wan et nich schauft, waut see doonen. Wan ne Fru nich doa es, om äa Maun supporten, ne Fru nich doa es, om am respakjten, dan es et leicht, daut een Maun fälen deit. Ooda väl leichta. Gott sach daut, daut een Maun een helpmeet, ne Jehilfin wudd fälen, un hee kjemmat sikj doa aun. Un haft de Fru jesäajent met de tools, waut ar fälen deit, daut to sennen. Oba doa es ne aundre Sied, waut de Fru haft. De Fru haft uk de Sied, wua see kaun äa Maun wee doonen, soo aus kjeen aundra haft. See kaun aule dise aundre Dinja doonen, bäden fa äa Maun, Moot toospräakjen, denkjen halpen un soo wieda, bäta aus irjent sest wäa. Oba see kaun am uk dol brinjen, soo aus kjeen aundra kaun. See es dicht aun. See kjant sien Hoat gaunz. Wan de Maun buten es, met aundre Menschen toop, dan haft hee een jewesset Schilt ver sikj. Es hee tus bie siene Fru, dan es daut Schilt wajch. Hee es bie ne sechre Städ. Un wan de Fru dee sechre Städ, dee Städ, wua see dicht bie es, missbrucken deit, dan kaun see siene effectiveness, dan kaun see sien, waut hee haft, en sien Deenst, waut hee brucken deit, sea behinjren. Un daut veschiedne Wäaj. Doaderch, daut see veleicht wudd rutwiesen, ah, met die es je daut nich väl, sest wäa kaun dee Dinja bäta doonen aus du. Ooda wuarom vesieekjst noch? Daut schauft aulemol nich. Nich respakjten, oba opp een Wajch räden, waut am dol brinjen deit. Waut siene confidence, siene Sechaheit fa siene Oabeit, siene Moot raufbrinjen deit. En aundre Wieed, disrespect. Nich respakjten. Soo, de Fru haft beid Sieden. See kaun dän Maun sea halpen un see kaun am uk sea dol brinjen. Mank spälen, mank siene Pläne. Un daut passieet wada daut leichste derch Pludren. Psalm 141, Varsch 3, doa sajcht et: "Set a guard, O Lord, over my mouth. Keep watch over the door of my lips." Doo een Schutz äwa mien Mul saten, Har. Doo oppaussen fa miene Leppen. Soo, ne Fru, wan see nich oppaussen deit fa äare Leppen, dan staupt see mank äa Maun siene Oppgow un brinjt daut dol. Brinjt am kaput. Oba dan aun de aundre Sied wada, kaun see am halpen, noloten un lachen un tus sennen bie de Famielje. Daut es ne Tiet, wan de Maun no Hus kjemt, om siene Trubbels to vetalen un derchtonämen, de Kjinja haben veleicht nich jehorcht, de Owen schauft nich un de Wauschmaschien es twei jegonen. Oba ne weise Fru, dee lieet daut meist fuaz, daut wan de Maun aun de Däa nenkjemt, dan es dee veleicht noch nich tus. Sien Kjarpa es doa, hee es bat doa, oba siene Jedanken sent noch nich bat doa. Soo see luat een bät. Un daut es veleicht daut schwoaste Dinkj fa ne Fru to doonen. See es de Dach äwa tus jewast met de Trubbels, met de Kjinja, waut doa to belieren fält, sikj veleicht nich jewist doamet. Nu kjemt de Maun no Hus un nu haft see Help. Dan woat see oba meist fuaz en, dee es noch nich gaunz tus. Daut brukt noch eemol wada ieescht Leew wiesen, ea see Tiet haft, ea see de Chance haft auftoloden. Kaun een schwoaret Dinkj sennen fa dee. Daut näakjste sajcht Paulus, leew de Kjinja. Wie woaren doa bloos een kjlien bät nenkjikjen un de Kjinja leewen. Un sea väl mol es daut uk de Mame, dee leeft äare Kjinja un de Kjinja kjennen daut goanich vestonen. De Kjinja, dee nämen daut aun soo aus nich Leew. Ekj laus von een Kjint, dee schämd sikj met äare Mame en de public, mank Menschen. Äare Mame haud Oarms, waut dan nich sea straum leeten. Gaunz voll Noawen. Un een Dach sent see biem Stua un see kjeepen doa wada Äten en. Un see komen bie däm Counter toom betolen. See doonen äare Sachen doa opp. Un wiels de Cashier, waut doa hinja däm Counter es, äare Mame äare Oarms sitt, dan trakjt see een bät un holt een bät deep Loft opp. See veschrakjt sikj. Dit Kjint schämt sikj soo sea. See tus, see fangt aun to hielen un jeit om foatich. Wiels see tus es, jeit see en äare Stow auleen un hielt doa. Trotz see nich kaun ne Mame haben met straume Oarms. De Mame, leeftolich, luat, jeft äare Dochta doa ne Stund Tiet. Dan jeit see nenn un vetalt to äare Dochta. Eemol es de Dochta nieschierich: "Wuawäajen sitt june Oarms soo aus dee doonen?" "Well," sajcht de Mame, "wiels du een kjlienet Baby wieescht, dan schleepst du en diene Stow. Un ekj woak met eemol opp. Un ekj sach, daut Hus wia aum Fia. Diene Stow brennd. Ekj kunn rutjeronnen, mie wia nuscht jeworden. Oba ekj wull leewa doa en diene Stow bennen stoawen met die toop, aus die doa auleen loten. Soo ekj rand nenn, derch daut Fia, ekj neem die, wekjeld die en diene Dakj en un rand rut met die. Buten, miene Oarms deeden sea wee, gaunz vebrent. Oba mien Hoat wia voll Freid, daut ekj sach, daut die wia nuscht jeworden." Met Tronen en äare Uagen neem see äare Mame äare Henj un kust dee. Nu kunn see vestonen, wuawäajen, woo äare Mame ar leef haud. Soo, Kjinja leewen. De Mames doonen daut. Kunn ne Mame äare Kjinja vejäten? Nich jrod soo leicht. Un see leeft dee. See räakjt han, even wan de Kjinja daut nich vestonen kjennen, daut nich aunnämen doonen. Een Dach, dan kjennen see daut vestonen. Daut meent, de Kjinja lieren, sestwäm to leewen. De Kjinja daut aunjäwen, daut see aundre, daut see dän rajchten Wua ooda Plakj haben opp de Welt. De Kjinja lieren Christus to leewen. De Mame deit fa de Kjinja äa spiritual, äa fisischet un äare emotionale Bedürfnisse no kjikjen. Välmol, dan deit see oppopfren waut fa äa es, toom äare Kjinja daut jäwen waut an fälen doonen. Een Liera, dee fruach, daut es een Jung, hee wull dän fractions lieren, dan fruach hee, wan jie äare säwen sent en jun Hus, diene Papa un Mame un fief Jeschwista, un jie haben bloos een Pei, waut fa een grootet Biet von Pei kjrichst du? Een Sastel, sajcht de Jung. Dan sajcht de Liera noch eemol, denkj mol, doa sent Papa un Mame un fief Jeschwista, jie sent säwen Menschen. Woo väl Pei kjrichst du? Een Sastel. Sajcht de Liera, du kjanst diene fractions noch nich. Sajcht de Jung, du kjanst miene Mame nich. Mame woat sajen, see well kjeen Pei vondoag. Daut es ne Mame. Välmol jeft see waut opp, waut äa uk wudd jankren, ut Leew fa äare Kjinja, fa äa Maun un soo wieda. Un ekj stemm met, waut doa ieescht aul jesajcht woat, jo, wie onse Mames de Leew doaräakjen, oba nich bloos vondoag. Soo wiet. Muchten wie doaraun denkjen, waut onse Mames jedonen haben fa ons. Un muchten de Mutta ooda de Frues uk Moot toojesproaken worden sennen, äare Mana to respakjten, daut et en Famielje kaun sennen, soo aus Gott daut jeplont haft. Daut Gott sien Nomen jeieet woat, daut Gott nich, sien Wuat nich jelastat woat. Well wie noch bäden. Ons Gott un Voda em Himmel, wie komen hia ver die vondoag un wie sajen die besondasch Dank fa onse Mames. Wie danken die, daut du an soo jesäajent hast met de Gow, ne Mame to sennen. De Bedürfnisse, waut wie aus Mana haben uttofellen, Kjinja äare needs uttofellen un emma mea noch doaräakjen, wan dee uk aul meed sent, oba daut see emma wada räakjen doonen. Un ons Jebäd es, daut wie daut muchten seenen un an de Leew wiesen un jäwen, waut an trafen deit. Daut dien Wuat nich jelastat woat woaren, oba daut de Welt daut seenen mucht, daut wie een Gott haben un daut dien Nomen jepriesen woat woaren doaderch. Dit bäd wie en Jesus Christus sien Nomen met Danksagung. Amen. Un noch sinjen. Wie woaren dietsche Bieekja nämen, Numma 347. Numma 347. Teures Wort in dunklen Zeiten. Teures Wort in dunklen Zeiten, ich will bannen deinen Steg, will mit meinen Augen leiten, sehe dich auf rechtem Weg. Fürchte nichts, denn ich bin bei dir, mit den Augen leit ich dich. Pilger auf dem Weg zum Himmel, mit den Augen leit ich dich. Will die Welt dich schier bezwingen, nach Versuchung trügerisch Das Wort nu heller klinget, mit den Augen leit ich dich. Fürcht dich nicht, denn ich bin bei dir. Mit den Augen leit ich dich. Pilger auf dem Weg zum Himmel, mit den Augen leit ich dich. Wenn die Hoffnung sank im Trümmer, wenn dein schönster Traum verbleicht, lässt das Wort im hellsten Schimmer, mit den Augen leit ich dich. Fürcht dich nicht, denn ich bin bei dir. Mit den Augen leit ich dich. Pilger auf dem Weg zum Himmel, mit den Augen leit ich dich. Neigt dein Leben sich zum Ende, sinkt der letzte Abend sich, reich ihm gläubig deine Hände, Jesus Christus leitet dich. Fürcht dich nicht, denn ich bin bei dir. Mit den Augen leit ich dich. Pilger auf dem Weg zum Himmel, mit den Augen leit ich dich. Wie sent dankboa fa daut mootspräakjende Wuat, waut wie jehieet haben. Ekj denkj aun junt Mames. Ekj vetru, daut jie haben eene oppmunternde Metdeelunk jehieet. Jie haben eene groote Veauntwuatunk jedonen. Jie haben jun von Gott aunjejäwna Instinkt es to vesorjen, daut de Kjinja sellen een goodet Läwen haben. Un wie haben dän Unjascheet jehieet von woo et es, wan eene christliche Mame äare Kjinja oppbrinjt, ooda wan eene Fru, waut nich gleubich es. Soo, doa es sea väl aun jeläajen. Un soo, wie weeten nu uk, daut de äwaje von de Famielje, de Mana, Junges un Mäakjes, dee haben needich, daut see fa äare Mames bäden doonen, daut dee de Krauft haben, waut daut uttofieren. Wiels et es sea väl aun jeläajen. Jo, wie sent scheen oppjemuntat worden doaderch, doaraun to denkjen. Un ekj well noch Dankscheen sajen fa de Sesta, waut ieescht daut Leet sinjen deed. Wie schluten auf, ekj jäw noch disen Varsch met ut Galata 6, Varsch 18. Die Gnade unseres Herrn Jesu Christi sei mit eurem Geiste, liebe Brüder, un nu well ekj noch bie sajen, liebe Schwestern ooda Mütter. Amen. Mucht de Har junt aula een jesäajenden Dach jäwen.